Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipan yatichiri. Apxistati? Jisa. Jisa yatichiri. Waliki, aski urukipan. Qalltañan aymar yatiqawimpi, ¿ya? ¿Alguien me puede hacer recuerdo en qué conjugación estábamos? Pasado presente hemos visto. Pasado perfecto, perfecto. O presente continuo. ¿Alguien tiene su apunte? El tiempo presente pasado. Presente pasado. A ver, a ver. No, presente continuo debe ser, ¿no? Presente continuo, la última clase, sí. Ya. Muy bien. Entonces, cuatro formas de conjugar en cuatro tiempos, ¿no? Hemos visto ya presente, presente pasado, pasado perfecto, presente continuo. Ahora vamos a ver pasado continuo, ¿ya? Pasado continuo. Pasado continuo. A ver, vamos a ver. Ya, ahora sí. Pasado continuo. Cuando estamos hablando de pasado continuo, estamos hablando del pasado, pero la acción estaba en desarrollo, ¿no ven? Entonces, en castellano decimos, yo estaba jugando, yo estaba bailando, yo estaba corriendo, ¿no ven? Pasado, pero la acción continúa, por eso es pasado continuo, ¿ya? Por ejemplo, vamos a hacer con manq'aña, ¿ya? Manq'aña. Este es el verbo comer, ¿no ve? ¿Ya? Manq'aña, verbo comer. Entonces, nayaw manq'askayätha. Manq'askayätha. Esto significa yo estaba comiendo. Jumaw, jumaw manq'askayäta. Tú estabas comiendo. Comiendo. Ahora vamos a poner aquí la terminación X, ¿ya? Porque es pasado, ¿no? Jumaw manq'askayätaxa, ¿no? Así. Ja, terminación ja, a partir de segunda persona. Jupaw, juma, jupa, sí, está bien, ¿no? Jupaw manq'askänxa. Sí. Manq'askänxa. Jupaw manq'askänxa. Él estaba comiendo. Jiwasaw manq'askayätanxa. Jiwasaw manq'askayätanxa. Ahora vendría jumanakaw. Jumanakaw manq'asipkayätaxa. Manq'asipkayätaxa. Finalmente, jupanakaw manq'asipkänxa, manq'asipkänxa. Ya. Entonces, esto sería la conjugación en pasado continuo. Tenemos un verbo raíz que es manq'aña, ¿no? A esto simplemente hemos quitado lo que sería el infinitivo, ¿no ve? Entonces, En este caso, todos son manq'a, manq'a, ¿no? Todos, a todos, todos, todos. Es diferente a los otros, ¿no? Manq'a. Ahora la terminación, ¿no ve? Primera persona tha, segunda persona ta, la tercera puede ser en i, u, a, ¿no ve? ¿Sí? En este caso, no está terminando en ninguno, ¿no? Ahora aquí, tan, aquí, ta, y aquí lo mismo que con jupa, ¿no? Entonces tenemos iskaya, ¿ya? Lo que hace que esta conjugación sea continuo, ¿ya? No es pasado perfecto. El pasado hemos dicho, nayaw jistwa, jumaw jistaxa, o jistawa, ¿no ve? Entonces aquí no. Aquí estamos hablando de un verbo pasado, pero en acción, ¿ya? Entonces, aquí ya tienen la plantilla, las terminaciones siempre se van a mantener. Lo único que va a cambiar es el verbo, ¿ya? Entonces, las terminaciones, como estoy remarcando, siempre van a terminar ahí. Yo podía conjugar, no sé, con verbo saraña, con verbo jutaña, con verbo bailar, por ejemplo, ¿no? Nayaw thuquskayäta, jumaw thuquskayätaxa, jupaw thuquskänxa, jiwasaw thuquska, ¿no? Entonces se mantiene, ¿no? Las terminaciones, solamente cambia el verbo. Entonces escriban un ejemplo ustedes y luego van a leer, ¿ya? Escriban todos. Qillqantapxam, qillqantapxam. Tukuyapxätax, tukuyt sapxätaw, ¿ya? Ullarapxät, ¿ya? Qillqapxam, qillqapxam. Ya, tukuyapxtati, janirati. Khitis tukuyi. Ya, ¿no? Tukuytati. Yatichiri, naya tukuyt. Ya, ullaranim. Ya, verbo sawuña, tejer. Ya. Nayaw sawuskayäta. Jumaw sawuskayätaxa. Jupaw sawuskänxa. Jiwasaw sawuskayätanxa. Jumanakaw sawusipkayätaxa. Jupanakaw sawusipkänxa. Walikipuniw jilata Porfirio. Muy bien. Khitimpis tukuyi. Naya yatichiri. Ya, ullaranim kullaka. Ya. Nayaw qapuskayätaxa. Nayaw qapuskayätha. Qapuskayätha. Jumaw qapuskayätaxa. Jupaw qapuskänxa. Jiwasaw. Jiwasaw qapuskayätanxa. Jumanakaw qapuskayaptaxa. Jupanakaw qapuskanxa. Ya, walikiw, Sofía. Ya. Khitis, khitimpis? Khitimpis tukuyi? Khitis tukuyi? Ullananipxam. Mira, tukuyaptam. Yatichiri. Ya, ullaranim. Nayaw, con el verbo anataña, jugar. Ya. Nayaw anataskayätxa. Jumaw anataskayätaxa. Jupaw anataskänxa. Jiwasaw anataskayänxa. Jumanakaw anatasipkayätaxa. Jumanakaw anatasipkänxa. Ya, walikiw, Javier. Khitimpis? Naruña. Ya. Nayaw laruskayäta, jumaw laruskayätaxa, jupaw laruskänxa, jiwasaw laruskayätanxa, jumanakaw larusipkayätaxa, jupanakaw larusipkänxa. Walikipuniw, Romy. Khitimpis jichhax? Licenciado, buen día. Eduarda, kullaka, buen día. Buen día, licenciado. Con saraña, licenciado. Ya. Nayax saraskayätxa. Jumax saraskayätaxa. Jupax saraskänxa. Jiwasax saraskayätanxa. Jumanakax sarasipkayätaxa. Jupanakax sarasipkänxa. Ya, walikiw. Walikiw, walikiw. Khitimpis ullarañ muni? Naya, yatichiri. Ya, María, ullaranim. Nayaw q'ipiyaskayäta. Jumaw q'ipiyaskayätaxa. Jupaw q'ipiyaskänxa. Jiwasaw q'ipiyaskayätanxa. Jumanakaw q'ipiyasipkayätaxa. Jumanakaw q'ipiyasipkänxa. Q'ipiyasipkänxa. Walikiw. Pä. Khitimpis, khitimpis? Ullaranipxam, jan asq'arapxamti. Khitis, khitis? Janit khitis? Taqinit tukuyapxta? ¿Todos terminaron? ¿Se ha entendido? ¿Alguna pregunta? Jisa, yatichiri. Ya, entonces ya tienen la plantilla, solamente es cambiar el verbo, ¿no ven? Con cualquier verbo pueden conjugar. Bien, ahora vamos a ver otro tiempo. Vamos a ver lo que sería el tiempo futuro. Futuro. ¿Ya? Entonces, en este caso vamos a poner futuro. Yatichiri, disculpe, ¿cómo se dice cumplir años? Mara phuqhaña. En futuro voy a cumplir. Hoy es mi cumpleaños. Ah, ya. Si quiero decir, ni es mi cumpleaños, solamente dices, jichhürux uruxawa, hoy es mi día. Jichhüru, jurusa, juru. Uru. ¿Cómo era? Jichhüru, uru, sawa. Sawa. Uru es día, ¿no ve? Sawa. Sí, uru. Uru, día. Hoy es mi día. Uruxa, ¿qué significaría? Uruxa, de mí, de mí. Sí. Uruja de mi día, ¿no? Urujawa. De mi uruja, urujawa. Ahora quiere decir jichhür, hoy, ¿no ve? Ajá, jichhüru urujawa. ¿Sí? Sí, eso es, hoy es mi día. Yatichiri. Jichhür juman urumat, kullaka Carmen. Jichhürjamat yuriwayta. ¿Hoy es tu cumpleaños? Jisa, sí. Oh, waliki, kullaka Carmen. Después me lo van a cantar en aymara. Wali jallallt'atäta, kullaka Carmen. Jallallt'apxäta, kullaka Carmenaru, ¿ya? Waliki. Waliki. Ya, anchhit tukuyañän ukat jallallapxäm, ¿ya, Carmen? Sarantakiñäni, ya. Ya, waliki. Futuro planificado. Es cuando hablamos del tiempo futuro, ¿no ve? Que vamos a realizar, ¿ya? Por ejemplo, vamos a hacer con verbo saraña. ¿Qué es verbo saraña? Ir. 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 ¿Ya? Ir. Entonces vamos a conjugar. Nayaw sarä. Nayaw sarä. Segunda persona. Jumaw saräta. Jupaw saräni. Jiwasaw sarañäni. Jumanakaw sarapxäta. Jupanakaw sarapxani. Xani. ¿Ya? Entonces, aquí tenemos un verbo que es saraña. Ahora, a los tres primeros igual quitamos el infinitivo ña, ¿no ve? Esto, ¿no? El infinitivo ña, a los tres primeros, ¿no? Además la terminación, ¿no? ¿Ya? La terminación en el último colocamos, en este caso, la diéresis, ¿no? Y normal la ta. Aquí nada más, ya no ponemos la terminación tha, ¿no? Ya no. Ahora, aquí la terminación ni. Ahora, aquí completo el verbo, ¿no? Sarañäni, la terminación ni. Ahora aquí en estos dos igual quitamos el infinitivo ña, ¿eh? Pluralizamos, ¿no? PXA, PXA, terminación ta, igualito que en segunda persona, y terminación en tercera persona. En tercera persona, ahí está. ¿Ve? Entonces, podemos conjugar con cualquier otro verbo, ¿no? Nayaw manq'ä, jumaw manq'äta, jupaw manq'ani, jiwasaw manq'añäni, jumanakaw manq'apxäta, jupanakaw manq'apxani, ¿no? Con verbo laruña, ¿ya? Nayaw larü, jumaw larüta, jupaw laruni, jiwasaw laruñäni, jumanakaw larupxäta, jupanakaw larupxani, ¿ve? Con verbo sawuña. Nayaw sawü, jumaw sawüta, jupaw sawuni, jiwasaw sawuñäni, jumanakaw sawupxäta, jupanakaw sawupxani, ¿no ve? Entonces, conjuguen igual un ejemplo con cualquier verbo, ¿ya? Con cualquier verbo. Ya, qillqantapxam. Qillqapxam, qillqapxam, tukuyapxatax sapxitata. Tukuyxtwa, ullaraw sasin, ¿ya? Licenciado, yo. Ya, tukuytat, ya. Ullaranim kullaka, Eduardo, ¿no? Sí, lic. Naya kump'itaña. Ya. Naya p'ita, jumax p'itata, jupax p'itani, jiwasaw p'itañani, jumanakax p'itapxata, jupanakaw p'itapxani. Walikipuniw kullaka Eduarda. Ya. Yatichiri. Ya, Juan, ullaranim. Verbo qillqaña, yatichiri. Ya. Nayaw qillqä, jumaw qillqata, jupaw qillqani, jiwasaw qillqañani, jumanakaw qillqapxata, jupanakaw qillqapxani. Walikipuniw, Juan, khitis tukuyi. Naya, yatichiri. Porfirio, ullaranim. Verbo comer, manq'aña. Ya. Nayaw manq'ä, jumaw manq'ata, jupaw manq'ani, jiwasaw manq'añani, jumanakaw manq'apxata, jupanakaw manq'apxani. Walikipuniw. Naya, yatichiri. Ya, María. Nayaw phayä, jumaw phayata, jupaw phayani, jiwasaw phayañani, jumanakaw phayapxata, jupanakaw phayapxani. Walikipuniw, khitimpis. Naya, yatichiri. Ya. Nayaw lurä, jumaw lurata, jupaw lurani, jiwasaw lurañani, jumanakaw lurapxata, jupanakaw lurapxani. Walikiw, khitimpis. Khitimpisa. Khitimpis tukuyi. Ya, Javier. Nayaw anatä, jumaw anatata, jupaw anatani, jiwasaw anatapxañani, jumanakaw anatapxata, jupanakaw anatapxani. Walikiw. Ay, licen, de mí era igual anata, igual puedo hacerlo con anata. Sí, anataña, ya. Anataña, perdón. Nayax anatä, jumax anata, jupaw anatani, jiwasaw anatañani, jumanakax anatapxta, jupanakaw anatapxani. Ya. Khitimpis. Jaylliña, jaylliña. Ya, ullaranim, Romy. Nayaw jayllï, jumaw jayllita, jupaw jayllini, jiwasaw jaylliñani, jumanakaw jayllipxata, y jupanakaw jayllipxani. Ya, walikiw, Romy. Pay. Khitimpis. Yatichiri. Walikiw. Khitimpis ullarañ muni. Yo, yatichiri, Zulema. Zulema, ullaranim. Ya. Barrer, phichhaña. Nayaw phichhä, jumaw phichhata, jupaw phichhani, jiwasaw phichhañani, jumanakaw phichhapxata, jupanakaw phichhapxani. Walikiw, walikiw, Romy. Khitimpisa. Qhipa. Yatichiri, Rolando. Ya. Ullarani. Con verbo qullaña, curar. Ya. Nayaw qullä, jumaw qullata, jupaw qullani, jiwasaw qullañani, jumanakaw qullapxata, jupanakaw qullapxani. Walikipuniw, qullaña, curar. Muy bien, Rolando. Walik, amuyasiti, ¿todo claro? ¿Alguna pregunta? Walikiw, yatichiri. Amuyasiw, yatichiri, walikiw. Walik, entonces, esos son las conjugaciones, ¿sí? Perdón, estaba tratando de conjugar con apaniña. Nayaw apaña, apaña. Así, jupaw apañata. No. No. ¿Cómo te Apaniña. Esto ya está conjugado, ¿no ve? El verbo raíz es apaña. Ah, ya, ya, ya. Ya, entonces ahí sería nayaw apaniña. ¿Sí? Igual puedo conjugar con esto. Nayaw. Apa. Ya. Claro, con esto sería nayaw apa, jumaw apata, pero con esto igual puedo conjugar, mira. Nayaw apani, jumaw apanita, jupaw apanini. ¿Ve? Igualito puedo hacer. O sea, la plantilla, la terminación siempre va a ser como está. Nini. Ya. ¿Ya? Ya, claro, esto va a ser i, puede ser u, en el ni, ¿no? Entonces, sería apani, ya, apa, ¿cómo sería? Nayaw apani, niña. No, nayaw apani. Ay, no, me he perdido, che. Pero ahí está la terminación, no hay nada más. Nayaw apani. ¿Cuál es la complicación, Carmen? Aquí, apani nomás. Jumaw apanita. Jupaw apanini. Jiwasaw apaniñani. Jumanakaw apanipxata. Jupanakaw apanipxani. Con esto estoy haciendo. Ya. A ver, conjuga. Ya. Ya, por el ni estaba ahí medio confundido. A ver, conjuga ahora. Entonces, la primera, ¿cómo me sale? Nayaw, nayaw apa, esa es la primera que no sé cómo conjugar. Apani. Nayaw apani. Nayaw apani. Apani nomás le dejo, ¿sí? Claro, nayaw apani. Claro, ya, solamente la diéresis. Ya. Nayaw apani. Jumaw apanita. Jupaw apanini. ¿Sí? Sí. Jiwasaw ñani. Otra vez, ni. No, ñani. Ñani. Ah, ya, apaniñani. Apaniñani. Jumakaw apanipxata, ¿sí? Jupanakaw apanipxani, ¿sí? Ya. La pronunciación, PX es pxa, ¿no ve? Px. Solamente cuando no tiene vocal, hacen el sonido de la letra. P, ¿no ve? Ya, pxa. Apanipxani, apanipxani. Entonces, separa para que tengas buena pronunciación, separa, mira, así. Ra, o sa, rap, ja, ni, ¿ve? Ra, ja, ni. Ahora, apanipxani. ¿Eh? Apanipxani. ¿Ya? Sí. Pronuncia esto más, como estás pronunciando como si no hubiera P ahí, ¿ya? Entonces, haga el sonido. Ya, pronuncia el sonido. Ya, waliki. Apanipxani. Ajá. Waliki. Está bien. Waliki. Muy bien. ¿Alguien más tiene alguna pregunta? El problema, yatichiri, parece que es en la terminación. Creo que estamos esperando que terminen todos en A, pero no todos los verbos terminan en A. Exacto. Este, depende esta A. Por ejemplo, hay, por ejemplo, un verbo ikiña, ¿no ve? Entonces termina en I, ¿no ve? Naya ikï, juma ikïta, ¿no ve? Hay otro, por ejemplo, thuquña, ¿no ve? Entonces no voy a decir thuqa, ¿no ve? Entonces, thuqu, Juma thuqhuta, ¿no ve? Entonces, los verbos pueden terminar en aña, iña, uña, hemos dicho, ¿no ve? ¿Se acuerdan? Entonces, puede terminar en aña, como en este ejemplo, puede terminar en iña y puede terminar en uña. ¿Ya? Entonces, cuando termina en aña, entonces va a ser así. Cuando termina en i, va a ser con i, ¿no ve? Y esto u. A ver, vamos a conjugar la primera persona para que no quede ninguna duda, ¿ya? A ver, un verbo, en este caso, verbo anataña, ¿ya? Entonces, nayaw, ¿no? Anataña es el verbo, ¿ya? Ahí está. Aña, ¿ya? Entonces, simplemente quito el infinitivo ña, ahora la a le pongo la diéresis. Nayaw anata, yo voy a jugar, ¿no? Ahora, con otro verbo, nayaw ikiña, ikiña. Entonces, esto es iña. Entonces, quito el infinitivo. Además, a la i le aumento el o la diéresis. Nayaw iki. ¿No ven? Yo voy a dormir. Otro. Nayaw thuqhuña va a ser el verbo. Thuqhuña. Entonces, quito el infinitivo. ¿No ven? Ahora termina en u. Entonces, a esto le aumento la diéresis. Nayaw thuqhu. ¿No ven? Entonces, no siempre va a ser a. Lo mismo pasa en segunda persona, ¿no? Jumaw ikita, ¿no ve? Jumaw thuqhuta, ¿no ve? Entonces, con u. ¿Ya? Entonces, eso es importante. Ahora hemos dicho además de que en estos, por ejemplo, saraña, sara, ¿no? Quitamos el infinitivo en estos tres, ¿no ve? El ña, ¿no? Lo quitamos en los tres. Aquí se mantiene. ¿No ve? Entonces, jiwasaw ikiñani. Jiwasaw thuqhuñani. ¿No ve? Entonces, esto está verbo completo. ¿Ya? Ahora, en estos dos, de nuevo, se quita el iña, aña, uña. ¿No ve? Entonces, jumanakaw ikipxäta. Jumanakaw thuqhupxäta, ¿no ve? Entonces, simplemente hemos quitado el infinitivo, ¿no ve? El ña. ¿Ya? ¿Queda claro? ¿Alguna pregunta? Sí, yatichiri, yatichiri. Sí. En la traducción en el español, por ejemplo, con el verbo comer, nayaw manq'ä, yo voy a comer o yo comeré. Yo voy en todo caso. Yo voy a comer. Sí. Ya. Y ¿no sería yo comeré porque es futuro? Sí, estamos en tiempo futuro. Claro, sería comeré, creo. Porque voy ya sería perfecto, no. Futuro perfecto, algo así. Me voy a. Yo voy a comer. Sí, ese creo que ya sería futuro perfecto, ¿no? Sí. Y futuro simple sería el comeré, ¿no ve? Creo, sí. No sé. Sí, ¿no? Ya, en este caso, solamente en futuro tenemos esta forma de conjugar en aymara. ¿Ya? ¿Ya? No hay otra forma. Entonces, en castellano puedo variar algo, ¿no ve? Entonces, en aymara, no. Entonces, esto es en futuro. Y además se conoce en aymara como futuro planificado, en el sentido de que en aymara no hay ese, no sé, tal vez, no, o sea, no hay. Voy a hacer o no voy a hacer. Es blanco o negro, más o menos, así es. ¿Ya? Entonces, esto es futuro. Entonces, está planificado. Entonces, tengo que cumplir, más o menos, así. ¿Ya? Nayaw sarä, yo voy a ir, ¿no? Entonces, no estoy, no parece que voy a ir, no hay eso, ¿ya? Tal vez, sí, claro. Sí, no. Ya, ¿ya? Perfecto. Pues por eso manejamos de esta forma. ¿Alguna otra pregunta? Sí, una consultita. Sí. He leído acá en algunos libros de algunas universidades acá en el Perú, y para la primera y segunda persona varía un poquito, ¿no? Por ejemplo, saranja y saranta. ¿Son variaciones? ¿Qué opinión tiene? Nayaw saraja, ¿así? Ajá, saranja, NJA. Y el otro es saranta, NTA, como terminaciones. No conozco. Tal vez eso podría ser, por ejemplo, XA nomás. Eso podría ser, ¿no? Ah. Nayaw saraxa. Saranxa. Por ejemplo, en saranxa yo puedo hacer lo que es, para mí es en pasado. Nayaw saranxa, pero eso sería en segunda persona, ¿no? Jupaw saranxa, él iba. ¿Ya? Entonces, Ah, ese, ok. N tal vez no. ¿Ya? Ya, está bien, gracias. Waliki. Bien, entonces eso, las conjugaciones. Ahora hay una conjugación, vamos a ver eso, que es con verbo auxiliar poder, ¿ya? Entonces, verbo auxiliar poder. Por ejemplo, cuando hablamos, a ver, vamos a conjugar con phayaña. ¿Qué es phayaña? Cocinar. Cocinar, ¿sí? Verbo cocinar. Muy bien. Phayaña, cocinar. Entonces, nayaw phayiristha. Nayaw phayiristha. Yo cocinaría. No, yo puedo cocinar. Yo puedo cocinar, yo cocinaría, ¿no ve? Nayaw phayiristha. Yo cocinaré también sería, licenciado. No. No, es una probabilidad, no es Es una probabilidad, ¿ya? Ah, ya. O sea, es un futuro, pero probable, ¿no? Probable, Es otro tipo. Exactamente. Ujú. Jumaw Entonces, phayasma. ¿Podría ser condicional, yatichiri? Ya, sí, podría ser. Claro, condicional, sí. Ah. Phayasmaxa. Jumaw phayasmaxa. Jupaw phayaspaxa. Jiwasaw phaysnaxa. Jiwasaw, ¿qué nos falta? Jumanakaw. Jumanakaw phayapxasmaxa. Jumanakaw phayapxasmaxa. Jupanakaw. Jupanakaw phayapxaspaxa. Phayapxaspaxa. Ya. Entonces, aquí phayaña es el verbo, ¿ya? Y las terminaciones, ¿no? Ya. Entonces, en el primero hemos quitado el aña, iña, uña, ¿no ven? Aquí simplemente el ñam, el ñam, aquí igual el iña, uña, añam, aquí el ña y aquí el ña, ¿no? Pluralizando. Esto es o cuando conjugamos el verbo auxiliar poder, puedo conjugar con cualquier verbo, ¿sí? En este momento estamos con cocinar, ¿no? Nayaw sariristha, jumaw sarasmaxa, jupaw saraspaxa, jiwasaw sarsnaxa, jumanakaw sarapxasmaxa, jupanakaw sarapxaspaxa, ¿no? Saraña. Yo puedo hacer con sawuña, ¿no? Nayaw sawuristxa, jumaw sawusmaxa, jupaw sawuspaxa, jiwasaw sawusnaxa, jumanakaw sawupxasmaxa, jupanakaw sawupxaspaxa. Yo puedo hacer con bailar, thuquña, ¿no? Nayaw thuquristha, jumaw thuqusmaxa, jupaw thuquspaxa, jiwasaw thuqsnaxa, jumanakaw thuqupxasmaxa, jupanakaw thuqupxaspaxa, ¿no? Entonces, con cualquier verbo, en este momento estamos con esta conjugación verbo auxiliar poder, ¿no? Entonces, yo puedo, yo puedo, yo puedo, yo puedo, yo puedo, yo puedo. ¿Sí? Una condicional. ¿Queda claro? ¿Alguna pregunta? Walikiw, yatichiri. Ya, entonces igual para que no se olviden, conjuguen un ejemplo y leen, ¿ya? Entonces, pillqantapxam mä unanchäwi, ¿ya? Pillqapxam, pillqapxam. yatichiri. Ya, khitis ullaranim. Ya. Ya, yatichiri, qillqaña, ya. Verbo qillqaña. Ya, Juan, ullaranim. Nayaw qillqirista. Jumaw qillqasmaxa. Jupaw qillqaspaxa. Jiwasaw qillqsna. Jumanakaw qillqapxasmaxa. Jupanakaw qillqaspapxa. Oh, ahí me compliqué. Qillqaspapxawa. Lo siento, yatichiri, me falló la última. Qillqapxaspaxa, qillqap, qillqap, qillqapxaspaxa. Ya, xaspaxa. Ok, qillqapxaspaxa. Muy bien, walikiwa. Gracias. Khitimpisa. Naya, yatichiri. Ya, Sofía. Nayaw ullirista, jumaw ullasmaxa, jupaw ullaspaxa, jiwasaw ullsnaxa, jumanakaw ullapxasmaxa, jupanakaw ullapxaspaxa. Walikiw, Sofía, khitimpis ullarañ muni. Ceci. Con uskuña, sí, sí. Ya. Uskuña. Ya. Nayaw uskuyirista. Jumaw uskusmaxa. Jupaw uskuspaxa. Jiwasaw uskusnaxa. Jumanakaw uskuspxasmaxa. Jupanakaw uskupxaspaxa. Walikiw. Kit janicha. Walikipuniw, kullaka Ceci. Naya, licenciado. Ya, Eduarda. Con saraña. Ya. Ya. Kuña. Nayaw sarirista. Jumaw sarasmaxa. Jupaw saraspaxa. Jiwasaw sarapsnaxa. Sarapsnaxa. Sarsnaxa. Ah, sarsnaxa. Perdón. Jumanakaw sarapxasmaxa. Jupanakaw sarapxaspaxa. Walikit. Walikiw, walikiw, Eduarda. Khitimpis ullarañ muni. Naya, yatichiri. A ver, Porfirio ukhar María, ¿ya? Ya, verbo anataña, jugar. Ya. Ullaranim. Chhaqtawayiw Porfirio. A ver, María, mientras ullaranim. Ya, con el verbo comprar, alaña. Nayaw alirista, jumaw alasmaxa, jupaw alaspaxa, jiwasaw alasnaxa, jumanakaw alapxasmaxa, jupanakaw alapxaspaxa. Walikiw, María. Jichhakuch Porfirio. Ullaranim. Nayaw anatirista, jumaw anatasmaxa, jupaw anataspaxa. Jumanakaw anatapxasmaxa, jupanakaw anatapxaspaxa. Walikipuniw, walikiw. Muy bien, khitimpis, walikit, amuyasiti, ¿está claro? Sí, sí, sí. No, es que todavía sigo haciendo con tiqnaqaña. Ya. Tiqnaqaña. Nayaw tiqnaqaña. Ay, es que no he terminado de escribir. Ya. Tiqnayirista. Jumaw tiqnamaxa. Sería jupaw tiqnaspaxa. Tiqnaspaxa. Jiwasaw tiqnasnaxa. Jumanakaw tiqnapxasmaxa. Jupanakaw tiksnaqapxaspaxa. Ay. Tiksnaqapxaspaxa, ya. Paspaxa, ya. ¿Sí? ¿Está bien? ¿Así? Sí, walikiskiw, ya. Ah, waliki, ya. Yuspagara, yatichiri. Walik, khitimpis. Ya. Ya, walik. Paqallqu pachaw tukuyañän, ya. Nayraqat kullaka Carmen urupaw jichhüru, ukat jallallt'awañän, ya. Kullaka Carmen, suma urukïpan jumataki, jichhüru ukhamarak sapüru, taqi uru, jumataki suma urukïpan, wali qhiparäta, walikiw utan qamaräta, aymar aru yatintaskakma kullaka Carmen, ¿ya? Muchas felicidades, Carmen. Ya. Éxitos en tu vida. Sigue aprendiendo el idioma aymara, ¿ya? Ah, yuspagara. Jallalla, tata. Jallalla. Jallalla. Sí. Jallalla, jallalla, kullakanaka, jilatanaka, yuspagara. Walik. Yatichiri. Sí, kullaka Miski. Disculpe, ¿sabe lo que pasa? Que entré un poquito tarde. Con respecto a la tarea, ¿tenemos que hacer los cuatro más estas tres conjugaciones? Sí, pero aquí nomás era, en sus cuadernos escriban. No es para Ah, ¿no es tarea? No, no, no. Solamente para que no se olviden, están haciendo ejemplos, ¿sí? Ah, ya, ya, ya. Ya, listo. Waliki, waliki. Walik, ukham tukuyañän, illapuru jikisiñäni, walik qhiparapxäta. Walikiw, yatichiri. Jikisiñäni.